Hello, hello, zuov jienv dangc siqv nyei ih hnoi aac. Aengx mingh mbaac nzunc mbiauz aqv. Aengx mingh mbaac mbiauz bun mbuo muoz-doic mangc oc. Mbaac mbiauz mienh gomv mbiauz gouv, mbaac mbiauz mienh ziux mbiauz bun mbuo mangc. Ziux sie ziux jauv, mv haih zoux haaix nyungc aqv. Laengz zingh meih mbuo mangc. Zuov jienv dangc siqv nyei. Dangc dangx maengx nor mingh aqv. Jiex oc, yie waac zanc jiex. Zanc cuotv. Yie mbuo ih zanc yiem ndau naaiv Stockton, yiem duqv a'hnoi daaih nor, nyutc mv jorm ndongc haaix aqv. Se laangh deix aqv, kuh yiem deix aqv oc. Kuh yiem deix aqv. Mv jorm aqv, mv youh aqv. Mv zuqc bungx air laaix aqv. Hnangv mbuo nor fu'jueiv nor, ninh dien duqv zuqc bungx jienv air nyei. Yie mbaac mbiauz ziux deix dien naaiv bun mbuo mangc gorngv mbuo mbaac mbiauz nyei jauv. Laengz zingh meih mbuo muoz-doic dauh dauh tengx mangc oc. Mv haih zoux nyungc niaa, naaiv gong yaac mv maaih. Guaix ziux hnangv nor, ziux deix baav bun mbuo mangc hnangv. Mv dungx youx, mv dungx laauv. Laengz zingh meih mbuo tengx yie subscribe deix, tengx yie mangc deix. Laengz zingh meih mbuo camv nyei oc. Mv haih nor gorngv aqv, daaih gorngv laengz zingh nduqc joux hnangv. Mangc mbuo muoz-doic ziex dauh gorngv mv nqemh mangc, laengz zingh camv jiex, longc hnyouv jiex oc. Bye. Janx bungx wuom kuh mangc haic oc, mbuo mangc oc. Kuh mangc dingc aqv. Janx bungx wuom an miev. Mv deix naaiv wuov, ninh mbuo zuangx miev daaih bun mienh zoux siang-biauv, dimc ndau, dimc gaengh ka'lau wuov nyei miev oc. Zueic dingc aqv. Ninh bungx wuom daaih se mv deix naaiv bungx faatv nyei yaauc gau aqv. Mangc gaax janx naaiv deic-bung, mingh dorng huaav liuz taux ndoqv aqv, mbatc mbiauz aqv. Corng nzengc mbuoqc naaiv oc, buangh jiex oc. Taux ndoqv daaih loh. Taux ndoqv daaih zorqv diux aqv, koi ziangx se gaengh daaih zorqv diux daaih se mingh mbatc mbiauz aqv. Dorh jienv i kuv diux daaih liuz kuv mbatc liuz dangx liuz zorqv kuv aengx zoi. Naaiv nyei gaeng nyei wuom. Dorh jienv deix i norm tov mingh dangh haih duqv fai mv duqv. Mbuo mbatc mbiauz sai jiex mbuo mingh gau oc. Ndau maaih deix daaih taux mbatc ndaangc loh. Dungx mv norm dorngx aqv, number one jiex hnangv. Aeqv, mbiauz mv hlopv oc. Duqv hnoi ndiev janx maaic doz wuov, hlopv maaic norm dorngx naaic. Mv yaac mv norm dorngx naaic. Mbatc duqv deix mbiauz nzengc aqv. Duqv ziex dauh nyei aqv. O, mbatc ba'tu ba'tu, duqv dangh mbuo duqv nyei mbiauz. Hei, daaih ndaangc duqv laangh ga'laangc, gengh duqv daaih mbiauz nyei. O, yaac sitv maanc nyei, maanc nyei. Yaac nyei, ih hnoi nyutc mv jorm, zeiz nor. Wuov hnoi yie mbuo mingh ndiev, ndiev tov mbatc naaic. Huaav norm tov naaic, yie naaic zoi. O, deix mbuo mingh mbatc. Taux laaix hnangv nor janx Mv gaengh koi bun mbuo bun mbouv. Youz deix. Haaix nor koi mbuox yie, yie dorh jienv meih sai yie mingh buonv aqv. Dinh naaiv koi mbuo buonv aqv. Haaix nyungc ninh yaac haih zengc ninh naaiv mbuo mangc mbiauz, zoux gong doqc sou. Ninh haih ndau hlauv-gorn nyungc oc. Ninh haih ngaatc hlauv-gorn nyei, yaauc jiex. Njien-youh, maaih dauh haiz daaih mbuo mv zuqc nzauh, mbuo yiem mv laangz mienh naaiv. Ninh nyei maa za'jienv. Ih hnoi mbuo mbuatc gaax duqv dangh nzuonx mingh zoux mbiauz-lapv maah. Wuom faaux, wuom faaux mv gaengh lauh nyei wuom faaux hitv deix daaih buangv. Bungx nyei jauv haic maah. Mangc gaax naaiv, duqv loh nzunc naaiv. Se gaax, naaiv gorngv mv duqv bun mbuo muoz-doic mangc naaiv, gorngv duqv dauh nor. Norm dorngx nyei mbiauz naaiv kuv haic nor, ninh mbuo gorngv. Duqv nyei, wuov, daaih fatv deix fatv deix, ziux jienv bun ninh mangc dangh gaax. Wuov, mbuo mangc gaax dauh, Taylor mangc duqv dauh hlo diex aqv. Oh my goodness. Zinh nongx, zinh nongx geh. Dauh boy aqv. Yaac jiex. Ih hnoi yie mbuo daaih duqv horpc nyei oc, yie mbuo deix loh. Gorngv yie mbuo mingh saa lomc nor, yie mbuo baac buatc orv aqv. Aengx duqv dauh saah, naaiv gengh daaih buatc pien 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 nor mv zeiz saah. Horpc mv horpc mangc ga'naaiv. Daeng daeng hnengh hnengh nyei. Wuov, nyanc duqv ndo daic naaiv zuqc lorz doctor paaix aqv. Mbiauz lapv, mbiauz lapv, mbiauz sen. Yaac jiex oc, muoz-doic mangc. Kuangx jienv nangc nzung tinc tinc nyei nor, dangh duqv daaih. Yie naaiv mingh yie dorh meih caux yie benx เพื่อน. O, yie dorh meih caux benx เพื่อน aqv. Mbuo haiz mbuo duqv benx แฟน. Uv, gengh hnangv mbiauz nor uv. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Uv, naaiv gengh. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv mbuo. Uv, dongh zoux naaiv. Gengh mbatc jienv duqv mbiauz loh, hnengh hnengh nyei. Njiec naaiv daaih gengh duqv ni. Mbuo mangc gaax, muonc deix, oix suqv, oix suqv. tongv nyei. Norm dorngx naaiv mv duqv duqv dauh hlo nyei naaiv. Mbiauz, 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 mbiauz. Mbiauz, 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 mbiauz. Duqv nyei loh. Dengh hnengh hnengh nyei, siaaux jiex. Se ga'naaiv nzung yaac dongz, mbiauz yaac duqv. Zoux huaav go mv nyanc, tor jienv daaih fatv nyei nyanc aqv. Duih loh, duih loh. O, nyanc lauh haic aqv. Duih loh, duih loh, mangc ga'naaiv, mangc ga'naaiv, ga'naaiv nongh nongh hnangv nyei. Wuov dauh nzueic haic niaa, wuov dauh ba'ganh nyungc mbiauz niaa. Ba'gaax, ba'gaax. Dangh nzung dongz naaic gengh duqv siepv haic aqv. Daaih nzunc mangc gaax. Dangh nzung dongh nzueic dingc aqv. Wuov dauh gaengh duqv, aengx duqv dauh daaih, gaengh duqv bungx daaih. Mv gaengh zuqc taux ndau daaih loh. O, nungh hnengh hnengh nyei. Ga'naaiv baaih gu'kuotv mun deix. Norm gaengh mbatc duqv buo dauh mbiauz nyei aqv. Haiz ninh mbuo gorngv se nzeix janx, janx ih hnyangx nzeix mv koi, bun mangc gaax lungh duih ndeic mbiungc mangc gaax hnangv nor. Se gorngv njaih guon ninh buatc mbuo bun mbopv mv lorqc. Bun mbopv ok nyei. Mbuo mangc mingh saa jienv mingh mbuo mangc jangx. Oh shit. Ninh sienx siepv daic aqv. Njien-youh daic hnangv nor naaic. Mbuo norm trailer yiem nyei? Maaih nyei. Maaih nyei. Maaih nyei. Yietc i buo biei biaa juqv dauh. Nyanc maaih fungv faix haic naaic. Nzueic haic niaa. Yaauc jiex, yaauc jiex. Nzuonx loh. Duqv donx nyei loh. Duqv i donx nyei loh. Mbiauz buangv tongv nzoux mbiauz yaauc daic. Njaaux nzauh hlo daic oc. Deix bungx daaih mv bei muangx, mv bei mangc, mv bei. Mangc gaax jangx nyei zoux ga'sie eix. Duqv dauh naaiv maan haic aqv, mbatc mbiauz mienh. Mbiauz naaiv oc. Ih muonz yie mbuo naaiv gih nor mbiauz mv daic. Yaauc nyei. Yie mbuo mingh ndiev maengx yie mbuo duqv mbiauz hlo haic aqv. Mbiauz hlo daaih, yie mbuo nyei mbiauz hlo. Corc mbiauz dapv jienv cie, dapv jienv tongv. Bungx jienv wuom nyei, hitv naaiv janx mv bungx wuom aqv. Yie ziux deix janx mv bungx wuom, mbuo mangc ga'naaiv. Kuh mangc, kuh mangc aqv, daaih ziangh ziex goiv ziex goiv nyei oc. Kuh mangc oc. Zuangx ga'naaiv daaih jauv mbiauz muangx nzengc aqv, nzuonx loh.